Мүнгэн хазаартнай бүхэ, хүдэр жолоотнай шанга, мүнхэ сэргэтэй, үндэр нэрэтэй ябахыетнай хүсэнэб. Буурал буряад орондомнай, бууса нютаг тоонтодомнай буужа хүрэбэ морин жэл. Благодатная Бурятия встречает белый месяц. Пусть светлый праздник Сагаалган дарует мир, здравие и согласие. Сагаан сарын амар мэндэ! Баясхалан наман далай мэтэ сэбэр сэдьхэлтэй ябая. Саяан үндэр уула мэтэ орой үдэр зоригтой дабшая. Желаем вам всегда ощущать тепло семейного очага, счастья, здоровья и благополучия. Пусть с первыми лучами солнца уйдут все тревоги и сомнения. Пусть каждый дом наполнится радостью, любовью и гармонией. Сагаан эдигээр газараа шамаглая, сагаан харгы зальбарая. Алдар сэнхир хадагаа барижа, алтан дэлхэйдэ далгаяа үргэе. Зол ехэ заяашаяа хүндэлжэ, гал гуламтадаа дээжые зорюулая. Арад зоноо Сагаалганаар амаршалжа, элбэг хэшэгээ залая. Зама ехэ дабаануудые диилэжэ гараха дэлитэй, дала ехэ эрдэмые дабаха зориг зүрхэтэй ябая. Дабаан хушуу малнай талаар дүүрэн тараглай, танай манай хүсөөр тараг талхан дэлгэрглэй. Үбгэн аха захатанаа хүндэлжэ, үглөөнэй элшэ нараар золгоё. Эрхим хүндэтэ нютагаархид, та бүгэдэниие Арадай Хуралай Хүнгэмэндэй зүгһөө, оронгоо зүгһөө морилжо ерэһэн гал улаан морин жэлээр хани хүлөөнөөр амаршалнаб. Буряад Уласай арад зон сагаан эдеэгээр Сагаалганаа угтана, бэе бэеэ амаршална, аха захатанаа хүндэлнэ, бэлэгүүдые барилсана. Сагаан сэдьхэлээр, сагаан бодолтойгоор, элбэг баянаар Сагаан һараяа угтаял даа. Ута наһа эдлэжэ, гэр бүлэдөө амгалан тайбан, аза жаргалтай, олон нүхэдтэй, ажаһуугтанай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар!